kembali denganku jadi tingku terima siklusku semua itu lakukan. Ini udah mau pagi nih, kita buka. Ini udah mau pagi. Ini maunya kerjaan PLA. Oke, ini udah tahu. Nah, isinya udah masuk di sana nanti. Oke. Oh ya, nyalain api dulu. Nyalain api, nyalain api. Oke. Oke, sekalian aku mandi dulu. Bajunya bukan. Oh iya, kan aku masih batuk. Oh iya, nah aku lupa. Aku matikan api. Mau ikut kah? Sekarang aku mau guys. Cepatnya aku mau kemana? Nah, ini tempat dokter. Masuk nggak? Iya, kamu sakit apa? Batuk? Ya, silakan aja. Udah. Kamu sakit apa? Sakit batuk. Iya, silakan duduk kok. Duduk. Ya udah. Putih. Jadi apa maksudnya?
tidur lagi. Tadi aku udah pakai yang dadaku semua. Bukan untuk pakai aja, tak apa-apa. Ya udah. Oh iya, kamu harus ke sana. Ke sana yang mana? Jangan jatuh. Iya, aku jalan aja begini. Sis, iya apa? Kamu sakit apa? Batuk. Aduh. Oh iya, silakan tidur nggak apa-apa. Jadi gini terus. Iya, udah turun aja. Oh iya, kamu cuci tangan dulu. Oke. Oke, silakan duduk nih. Itu khusus. Iya. Oh, kamu keluar dulu dari sini. Dibelikan obatnya. Udah. Awas jatuh nih. Iya, aku ingat dong. Udah jatuh. Please, ganti baju deh. Kamu udah jadi kah? Iya. Ini obatnya.
kecil itu udah kuat. Apa? Masih besar. Oh tidak, tolong kami. Bisa nggak nih? Nah, jadi mungkin begini. Wow, there's so many. Aku nanya dulu nah ke kamu. Tok tok tok. Kak Kapi. Suka banget nih. Mungkin ada suara lagi. Sabar tunggu ya. Ada apa kamu ke situ? Kak Kapi, tadi obat ini kecil dan besar. Apa? Coba kamu minum obatnya. Yaudah, aku minta ya. Tak ada masalahku. Mungkin tadi. Apa? Kok kamu nggak ngerti sih? Mungkin aku nggak tahu. Tunggu kamu. Tidak kok. Tolong kami lah. Aku nggak magic kok. Mungkin obat ini baik. Ini nggak baik obatnya ini. Nyoba. Nih, aku minum. Lihat nih. Ini mungkin aku masih kecil. Tuh kan, tolong kami lah. Tapi mungkin kamu yang magic. Iya, tolong kami tuh aku nggak bisa. Ini obat mana? Terima kasih nih. Thank you. Kamu jadi begitu ya? Maaf kami nih. Aku nggak jelas amat. Kamu mau lapar kah? Iya, tapi aku mau makan. Yeay, tapi aku mau makan. Makannya kesana kah? Yeay, ayo. Oke, ambil ke tanganku. Mungkin kamu ini kah? Ayo kamu lambat banget. Kesini kah? Iya. Beli aja sini cepat banget. Lepaskan aku nah tuh. Maunya duduk yang mana? Kesini aja kok. Jangan dong, jangan pukul saya nih. Nyangkut aku nah. Duduk woi. Kita gak tahu. Ya kalau begitu kakak belajar. Aku yang coklat. Nah, kamu harus yang minum yang panas ya. Iya, baik, udah. Delicious banget kan? Kamu lupain kamu makan esnya. Oh tidak, saya nanti gimana dong aku batuk. Haha, kamu sih bodo amat dah. Aku udah minum.
kasihan dia. Ya, Bi. Gimana sih? Ya udah bodo amat dah. Mungkin dia minumnya sendirian. Tuh kan dia berdiri. Yuk, dadah. Nyangkut kan dia. Ampun, tidak udah. Males gua. Sini dulu. Woi. Kamu maunya bawa pulang kah itunya? Iya, nggak apa-apa. Gimana sih nih, bodo amat dah. Oke guys, thank you for watching. Dadah. Jangan lupa subscribe ya. Jangan lupa lonceng. Dadah.